Nah, yén I Bawang teka kal tigtig, apang kapok. Sing ja madalem nyama, mapayas dogén gaéné. Begitu jeg cedés teka lantas I Bawang, ngenyun-jun teka uling kayeh, yé. Aduh, seger ajan suud mandus. Jani mulih malu, I Mémé pasti suba mulih uli peken. Hore, maan gagapan jaja. Aduh, luung ajan bungané, alih ah anggo mabanten. Ya, ya. Teka ja Mémé, mara monto kan. Wah, memedih Mémé. Ih, kéto ban. Ngopak ya Méméné. Dong kéné-kéné kan. Geginan cainé Bawang. Sing madalem nyama nang bedik kéto ban. Ketak Mémé. Eh, Mémé sampun ked jumah. Kén jaja Baliné? Jaja Bali? Kéto gén gaén nyainé. Mapayas dogén. Tuh, tingalin I Kesuna. Kanti kumel ia magaé. Ao mé jeg, tigtig nak sing né kayu né kéto yang kétoang, édéng kayu ké Kesuna. Yén kéné solah nyi manyama, sing bisa manyama nyi. Yén amoné nyaman cainé, buka Suna uap uot, uap adeng, uot sak, ya kan di blolotan jeg, nyi jeg luung pagaén nyi bagat ka kayeh anggén meseh, mesemeleh kéné. Iki ni unduk nyi ketik-tik dini lantas nyemak ya kayu, nyemak saang jeg. Kapuak, kapuak, kapuak. Aduh, Mémé. Aduh, sakit. Mémé tulung, aduh, senengil. Kapuak, kapuak. Aduh, sakit. Kéto. Nyai enak-enakan mandus aja mapayas. Tiang sing kéto, Mé. Apa to sing kéto? Terus, né apa? Nyai bersih, I Kesuna di paon pedidina. Tiang milu mara. Ah, Mémé susah percaya. I Bawang. Magedi, magedi. Sod di jumah, sod, magedi. Iki ni unduk nyi, sing san nyi bisa manyama. Bo seken Mémé ngorin nulung nyama magarap menadi jeg ngekayahang kan maseh nyi magedi. Kalapo-lapo ya ngeling nyi Bawang. Tuh. Jani nyai makaad uli jumah, sing duga Mémé ngeleb anak. Demen mamauk.